ហើយនឹងបងធានាគារគឺអត់មានចំណូលចូលទេណាអញ្ចឹងពួកគាត់អត់មានលទ្ធភាពទេណាអញ្ចឹងពួកគាត់មានតែដាច់ចិត្ត
ណាប្រវត្តិប្រះឪពុកម្ដាយម្ដងបច្ចុប្បន្ននេះបងប្អូនឃើញហើយអញ្ចឹងវាស្នាវិជាប្រវត្តិយើងសពថ្ងៃនេះណាបើចង់មានវាស្នាល្អដោយប្រទេសគេយើងគួរតែបាទរួមរួមគ្នាដើម្បីឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរបាទរបបផ្ដាច់ការរបស់លោកហ៊ុនសែនពីព្រោះអីយើងដឹងហើយណាបច្ចុប្បន្ននេះរបបមួយនេះមិនហ៊ាននោះប្រឈមនឹងការបោះឆ្នោតបែបត្រឹមត្រូវ นะไว้ได้ไปชีพรถจองบ้านจังคือปลาระบบพนักงานให้ปลาตลาดกาเตเล่ดำใบจับปลาประเทียนกันหนักปะไปช่างดักกุกนะเธอแต่รู้นักกรรมครุบแบบย่างบอกองเคยเนี่ยนะคืออัดควอลนะการนาคืออัดควอลยังบอกองเกิดไม่บอกองเกิดมือการนาคืออัดควอลคืออ่อนระเจียดกับจับดาวกับเลงมือนะการดักนวมระบบลูกคนมันไอ้ไทย ไอ้เกลียดมือประเทศเราบอกขมายเราบอกเยอะเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยยังเคยเนี่ยจังออนไลน์เชียร์เกมมันโชว์ออฟได้มือเต้นะนะบอกสั้นจีนเนี่ยไอ้จังบางเศรษฐกิจนะปุ่งปุ่งมีการเงียมีโรงจักรครุบครวนจังลูตราแต่เนี่ยไอ้นะเฮียนนะเฮียนเอาไว้บอกโอ้เฮียนบอกชนอตนะแบบดัตทีวิเชียร์ตาตายหมดนะบอกสุดวิเชียร์ประวัติหมดนะบอกสุดหมด จังออนไลน์เชียร์ก็จองบ้านให้ก็ตัวสกอลนะในไอเชียร์เมดักนอมสลบฉบับจะไปจับบอลนี้นะในไอ้ก็จับตรงทางจีเมดักนอมเขาฉบับกาลนะเมดักนอมเขาฉบับนะบอกโอ้ยยืนออกนี้นะเต้าประเทศนาก็เกมันจองกรุบเกมันจองสไลน์ได้นะเคยนัดแบบไปเต้ากับเรเต้าญี่ปุ่นเต้าอเมริกาปาตกรรมนะกรุ๊ปตีกันเลย ก็เลยเมื่อประเทศเก๋บอกโอนเมดังนวมโดยประเทศไทยประเทศไอ้ก็เต้าตู้สนะเก๋เอาประเทศเก๋เซ็งคือได้เมียนประเ่อประวัติเก๋ปาตกรรมหมดอ๋อเต้บอกโอนนะรู้ไอ้เก๋ดังทาประเชื่อประวัติเก๋รองไงนะให้เมดังนวมหรือบอกเก๋เก๋เทินโยบายดั่งใบบรรลุบรรลุมชีดนะเก๋เทินโยบายดั่งใบบรรลุบรรลุมชีดให้เทินไอ้ประเทศเก๋เมียนการให้จุ่มร้อนนะ គេអត់មានផ្ដាច់ការដោយលោកហ៊ុនសែនណាកាន់អំណាចជិត50ឆ្នាំមកហើយឥឡូវបន្តពូជណារហូតដល់កូនរហូតដល់ចៅទៀតបងប្អូនគិតមើលណាអានេះលក្ខណៈដែលស្រឡាញ់អំណាចខ្លាំងពេកណាបងប្អូនអ្នកនេះសុកចិត្តទាត់ឆ្នាំបាយវិជាប្រវត្តិចោលបងប្អូនគិតមើលណាសុកចិត្តទាត់ឆ្នាំបាយវិជាប្រវត្តិខ្លួនឯងចោលសុកចិត្តជឿរើសយកអំណាចអញ្ចឹងបើមានមេដឹកនាំប្រភេទនេះនេះណាតើវាស្នាវិជាប្រវត្តិ นะปัจจุบันนี้เราโหดดอลอนาคตกายบอกว่าเกิดมือตาวิสนาเราบอกว่าเกิดหนึ่งเวทนี้ออกมือชีวิตนะจังขยมส้มดำตาเมดักนวมนะได้อาสมัติเพียบเราบอกโลกคนเหมือนนายเองท่านะบอกโลกคนเหมือนนายเองนี่คลายนะคลายไปเชียบรอดริกลคลายไปเชียบรอดได้เป็นโตนะจังปะปุ่นเราบอกโลกเอาโลกคนเหมือนนายเองนะ ส้มจ้าใจบีดำนายเต้านะปีพรุ่งไอ้รองไงนี่ไปเชียบรถคือโยดังนะไปเชียบรถคือดังฉบับล้วงนะตาเนี่ยนะบอดชีดเปิดประกอบเนี่ยนะสลังชีดเปิดประกอบนะจังโลกคนเหมือนนายไอ้มันเกิดกูไปปัญหาเรื่องประเทศชีดพอนั่งนะรอนแต่รอดำนอสไลกางเงียจูไปเชียบรถลูกคนเหมือนนายไอ้นะรอดเหมือนบ้านพองตาเอาดำเปิงไอ้เตี้ยรองไงนี่นะ จังยังเคยใช่บอกโอนยังออกนี่มันทาขยมมันทาบอกโอนยังออกนี่ได้รู้นกนกปฏิเสธนั่นกล่าวปฏิเสธดังดังออกนี้ใช่ไหมนะจังรู้ไงนี่โกนโยบายหรือบอกโอนเหมือนนัดมันเม้นบ่มร้าวไปเชียร์บอลครูนไอ้เต้โกนโยบายหรือบอกโอนเหมือนนัดคือบ่มร้าวพอไปย่อย่อยยืนสดสัตว์นะเหตุใดบางขยมเพียรในยืนจังบอกโอนยังออกนี่นะยังเคยใช่ไหม นะไว้ได้ยุ่นกับสนาสมมารู้น้องขนมปฏิกรรมไปเชียร์บ่อยยืงกับส้มจีโฮให้ให้เมดักนวมนี่นะจอนแต่บักใดนะอ้อยจุนบ่อเตะตาบ่ไว้มารู้น้องเลือดตึกใดขมายย่างอาณาธาปไตยนะรู้ไอ้จุนเชียนยุ่นนี่คือจะเจ้านะไอ้ขยมมันจ้องเรื่องเอาปุ๊บซานเนี่ยดอกเตยได้นะปั้นไตยังกับเล็กมือนะยังกับเล็กให้เด็กกึศ มือถึงออกนี้ละน่าบักขยมในใจข้อบอกโอนยืนออกนี้บักขยมในใจข้อนะจังมันเกมหมดทัวร์สตู๊ป
nó lơ tự đây khmer rồi bỏ dướng á bỏ ôn đó cái này rồi hốt bao mà phải buông phải pram khai trống đi bỏ bộ kết mơ nó cái thua stop bằng đau hơi nó anh ấy kê lấy cả nạ thác rốt bình nhiên đặc khăn đăng quân dương ở mùi chỉ vật nó ấy xây cái bỏ ôn đó cái này vì miên xin nhé bỏ bộ khơi nhót nó vì miên xin nhé ấy hay vì miên xin nhé nắng cứ xin nhé mà khmer rưu mùi cái xin nhé tự dùn nhóm xôn bất hàm tàu ở khi em chọn xua tàu lục hôn mà nói anh chân nó ta bị miên đầu phụ ở lục anh co sang stop bị miên chia chia đi nó cô ẩm nó ngay nó hãy bật chia một khám ác nhóm nhóm vô sọp bằng tay tôi tàu vấn cứ chia tàu dùn nó bọn bộ nhường đó cái này cứ chia tàu dùn vì bố ấy cái kết thả bật tế chết bọc bạch chạy bọn đi cứ cái cầm phương đẹp ra giúp tàu sắc nó nằm bây bản tin ăn là bọc mai nó bản sát nó đầm bay ở khmer đi chưa chết nó sẽ lanh rộp a kết tàu rương ấp bị do và rương mình ban ca chân đó chân dương khơi nhá rùa nó cao mà bọc hôn mà nay nó dương khơi nhá bay chụp bon bay chụp bon đi dương khơi nó ok ní hơi nó cá đất nô nó bọc cốt hiện trang cứ tụm bố tao đói chân ục ở chân cương nhiên cục bạch giang ná mà ruột nó lưu tức đây khám ai ná hay bà co bà chi bà cam ná cục bạch giang ná à chi bà cam nếu mình mên chi bà cam lo tế bà phô nhiên đó khí cứ lụa cương nhiên ná bà tam bà con online cục bạch giang ná chân lụa khôn mà nay kia sẽ lánh ná của tao ngọt nữ ná chúng ta vào kê sở lãnh cứ kê sở lãnh nhầm nai thôi nó kê tục bởi chìa bởi rốt dương cháu nó kê mình khoai khoai phi bởi chìa bởi rốt bởi dương tê rồi bạch bởi bọn đi chẳng dương khơi thamay ní dương khơi nhé nó là nè chùm lòng tu mùi nó khai cầm phương thông dương khơi nó ở cái ní á nó còn là thua spiên bởi năng chùm lòng mình ban bỏ bóng kết mứ nó hay bởi man mai tóc bỏ bóng kết mứ hay bởi đôi ơi cô ma rây mà nét slap bắt bóng chì vứt bỏ bóng kết mứ nó đã đại bộ quân đã thôn thiên đó là ó nè hãy bong phô kết mơ hãy luôn ai chỉ mê đằng non đằng mũ là do lôi tao nè hãy tróc tróc đau được chạy lôi kế mình chạy khmá nè mình chạy khmá kế nè bong phô kết mơ nó chân mê đằng non đi đó ớt khoai khoa bì bì chìa bà rốt vô nè nó bì chìa bà rốt bạch bái slap nó ớt miên ca nghe ấy thơ nó bạch bọn ấy cứ kê ớt khoa bong phô kết mơ hay dân chỉ mê dân chỉ bị chưa bỏ rót từng óc này dân cái tua vô bàn thế nè tai chỉ này khi nhóm cứ mình ai cho tua vô bàn thế bọn ôn dương được óc này nè đời xa tại khi nhóm mình ai cho tua vô bàn cái này bàn chỉ khi nhóm bỏ chăng nè bỏ chăng là bây ở miền ca phạc đô nè tụ bây tại chuốc ốp bỏ sạc giang na cái đôi có khi nhóm mình ai cho đi thôi bàn này vì bố khi nhóm kết tha bỏ tế chết này cứ chưa bỏ tế chết bỏ dương được óc này nó bởi dương mình chết sở lanh và tế chết luôn ai thế ta ơi vì nam mà khoai khoa chùm nuôi dương nó bởi dương chia mà cha và tê bởi dương mình chết khoai khoa liền nó bỏ phô dương được ốc nè nó chân ở đây đàn nít khi mình dưới mình chết hay mình chết tiết tham mê đựng nôm rốt ngay nít cứ mê đựng nôm sở mặt tập hiếp lăng á nó bảo mê đựng nôm miên sở mặt tập hiếp á nó mình bởi chia bởi rốt mình bạch mà thôi chùm nạ sốc nó không bởi tê kê rốt liền chân đi nè cái rốt ca nghe nó không sợ ai bị chia bộ rốt thôi nè ca ta ngang na tại miên ca nghe nó không sợ á mà dương cửa rùa xua chuộc chung trong cửa xa rồi bỏ dương nè dương mình bạch một rốt ra chân thế bỏ ôn nó khi mà thôi ca nghe bật tê kê mình nghe xua thế nè à nâng đời sai đời xa tê nè miên mê đặc nôm đấy khu ba on bạn nè ca na tại miên mê đặc nôm khu ba mình chết kết hay mình chết bay chạy nó mình đang ở vây không mình ở vây trâu hay bọc ôn nó có bạ ruột nấu nè nó dưỡng khơi những ốc ní ơi nó thì mình tha được nhóm chết là dây và áp và tê luôn ai đi nó bằng tay vì áp sẽ mắt áp hiếp mên bọc ôn dưỡng ốc ní dưỡng khơi nhé mấy thông mây này còn là trọc nó trọc đây phải chiêu bởi rốt của phương tệ đám bán bọc ôn khơi nhé nó hay lụa chanh mà cả lô bay rồi riêng bọn bọn kết mơ mà cả lô bay rồi riêng ấy mà đừng lôi bát bị bát cả lá nữa cho dương cử lên mơ và tê thái bọn bọn đừng ngó
ปลายได้ตรอบได้ได้ខ្មែរយើងដាំម៉ានោះលក់នៅក្នុងប្រទេសថៃរបស់បងប្អូនអ្នកគ្នាមកកន្លងយ៉ាងហោចណាស់ក៏100ទៅ80បាតដល់90បាតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាអញ្ចឹងប្រទេសគេមានទីផ្សារណាបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាកាលណាតែប្រទេសគេមានទីផ្សារហើយគឺប្រជាពលរដ្ឋគេរស់នៅស្រួល ประกอบชีวกรรมลุโดเกอดควอลมงายมงายเกดดำตะบลายลุนะก็ประชีพก็กรมครูซาเกรู้สรุลนะเกมันบักเตยจำนักสกนอประเทศเกตเตยไอเต้นะเวตเนียเกรู้จมกรมครูซาหรือว่าเกนะจังคนมันไหนกูตะบักเพลงมือนะเหมือนหากครูนไอนี่ดักกาให้นะให้ตัวก็เหาะเก ถ้ามันเหมือนประเทศกาจังคือมันอาจเติมเต่าที่บอกโอนยังดอกนี่จังยังก็เล่นเมื่อประเทศยวนนะบอกโอนประเทศเก๋ประเทศยวนประเทศกาเหมือนกลุ่มลีเหมือนปนท้ายเมื่อดังนอมเก๋เก๋เทอไว้ดำใบได้ประเทศจีนบอกเก๋นะเก๋เทอไว้ดำใบแต่พอจำนั่งต่อประเทศจีนนั่งไปเชียร์บอลบอกเก๋นะปนท้ายประเทศยวนนะยังเปรียบเทียบนะนั่งไปเปรียบเทียบตัวอเมริกาตัวไอ้เปรียบเทียบอะ บ่าประเทศยวนประเทศลาวประเทศบ่าประเทศไทยบ่าประเทศเกษตรกรเกิดดาวดอลนาดอลเลยเฮ้ยประเทศครูนเองนะเธอไอ้ก้าวบอกว่าเกิดเมื่อเราเธอเผาขนอลมวยน้ำตัวบ้ามาชนะปีชนะมองโคตรติดนะเคยบอกโอนยืนคลาบของฮอวิสบุกมอบ้านกรุ๊ปตีกันเลยนะเธอเผาขนอลนะจักรสู้นะบอกมอต่างเตียงต่างเตียงบอกว่าเกิดเมื่อนะ บ้านเชียร์ประเทศเกจิตคางเคยเนี่ยยกขมักเกจิมนู้นนะบอกโอนยืนดอกนี้ยกขมักเกนะนะบอกโอนยืนดอกนี้ยังเชิงขยมก็อดเมียนไอฉันได้เฮ้ยสมจูรวมตามแต่ในเส้นเฮ้ยสมไปเทียนบอดในเตาเอาอย่าบอกยืนเชียงบาดสมจูบเรียบซัวโลกเกจิโยกยืนบาดเรียบซัวบาดสมจูบเรียบซัวโลกเกจิโยกบาดบาดเรียบซัวเรียบซัวบาดเอ ลูกแก่โยบเทียนบอกยืนตรงแค่นี้คือวิสนาโพรตขมาบ่าจังสมประกอบการที่ลูกแก่โยบลูกแก่โยบก็เป็นกิจการที่ประตอนเป็นเครื่องสังเกตุแก่โยบบ่าเอาคนเอเชียให้จะเรียบตัวขนาดวันกลมกลืนจากกรุ๊ปอังให้จะเรียบตัวบางปูนเรื่องวิสนาประเทศขมายืนมันท่าโพรตขมายืนรู้เนื้อกลายนาเต้บ่าเนื้อน้องสลบเพราะนั้นเรียบประจุพอลหรือบ่าเวทนาให้ โดยดักนอมโดยคนตายหนึ่งคนมันแน่นี่อดควาปีจีบปวดปวดขมายืนรู้นักน้องสมเทควอลตากรมครัวซาปุ่ยปงวงตะโกปะปุ่ยเนี่ยไอซีจ่ายสบายฮือฮารู้นักยังอนาคตไปมันควาปีปวดขมายืนจมบะรถจอดศพกรุ๊ปตีกันไลน์เต้อันนี้คือฮาปะปุ่ยนิยมเหมือนหนึ่งครัวซานิยม แมนครัวซานะดับใบนิยมประเทศจีนสลายประเทศจีนเต้ปุ่ยนี่คืออดคอปีเนี่ยนาควาเมียนนาสลามก็คือโดยตอนคอตาปีครัวซาอันปะปูอันคเนียอันเอาจากบานรูหนึ่งโยอำนาจโยทัวจีไตรมกดับใบบังพลายประเทศจีนขมายืนนั่นคือปุ่ยคนใส่หนึ่งไอ้นะไอ้บ่บังโอนสังคมทาคนใส่เมียนออกกา เมียนจะได้สลายประเทศจีนอัดเมียนไปอ๋อยังยัยบางประมาณมาตามโจมเตียนบาดทางตรวจสอบในมาว่าไอ้เชียงจุดบางที่บางมาแล้วอย่างไรสมโตบางคนบาดสมอกุลลูกแก่โยบานโดยเจอลูกราโรยลูกแก่โยบานเลือกลางจังสังคมในกัมพูชายืนแต่ตักนอมเราครอบตะโกนคนนี้คือปีชีวรอดตายแต่รุ่นนู้นวิตเตอร์นี่บาด กรมการทุกบุคคลในองค์ปีสำนักอาญาโทหรือก็เหมือนไตรหรือบอกกรมตะโกนหุ่นพิเศษคือกรมออกงานปัจจุบันนี้กระโปรงแต่บานใดจอดเตอร์บอกประชีพรอดโดยจิกาตะการจองการประบาดการประมูลลอยจองการประการลุกใดจอดเตียนเวกจอดบาดจูบประชีพรอดแต่เพื่อได้ประชีพรอดบอกลอยได้นุ่งประชีพรอดมันได้บานตัวบานใดหรือก็เตียสำหรับมรุนเนื้อเต รถดอลเออเป็นชิบรถได้จังบอกให้กอดบานเลือกสละดอกใบสนาสมเอากรมตะโกนคนนี้ช่วยอันรักก้มกอดบานได้บานสมตัวบานจุดทอนะ
chẳng là lúc kẹt vô các bạn chưa cho đó không có tốc xa dân mình hay bạn à con chân phổ này bạn để dây ruộng tớ dương chọn ôi bà tế chiệt dương nâng không ai dương miền ruộng nợ bàn sọc sàn cùng nê là tế chênh phì bà tế tớ nâu khá bà tế tớ phơ ca cục bà lại ní cứ tớ dương tớ tớ đồ rõ bọp hôn xa nâng chênh đồ rõ bọp ní miền này tha dương tớ tớ rụng rụng khá nê nâu bê nà đại trị bạy à à phu nó ní không ai dương chụp hò lúc bạc chồng nôn bà hà mà liên bằng phần xa nẹ dương mình tích nẹ tình bà sân chế bóng phôn ở chết xa lành bà tế chết chết xa lành khuôn ánh chết xa lành khuôn xa khuôn ánh bóng phôn tất cả khóc cho tầng ốc nè công khóa phì kê hào thà kê xâm lột công riêng công hai như đứa gọi xâm lạp ấy nè mà nơi dương mơ nâng xa lạp xa lạp ở miền này công xa lạp ở cho mà xít công tư xa lạp đồ chọn có lệp thứ năm thua ở khuôn ánh xa lạp hay vừa thua ở khuôn xa chụp phòng bị bạc về tình yêu anh đang cái hào sạp ăn phải giỏi sạp môi chết sạp miền phải giỏi cứ về là cái thôi bạc dương cái bạc bỏ đó chắc không mai dương dương cô ta không cho thằng ốc nè công sân không thao an trả chết công phân an trả chết phản phê hay nâng nẹ nâu kào bà tế đôi chìa rút nhóm nhóm có mình bàn tới chỗ rùm ấy nà đá nà đá còn là chỗ rùm bình tích bình tui đây là vậy đây ai chui tàu bàn ta dương nom kia cầu chùa lăng nấu về đây chỉ phải nâng cầm khoa bị thể hiện và li thể hiện phê âm ấy nâng bằng ôn cua tập nhẹ thở lực lang phê na chỉ phải ní sẽ thưa ở khăm ai dương với tình hai mình men chỉ phải ní đầm bay ở đọ đằng hầm sẽ tập kịch đôi à mình na tháo đọ đằng hầm đã phân khuôn ai cho phần man nam môn nâng đọ đằng hầm phần nhẹ na hay sắp ngày ní mình sẽ tập kịch phong hay nom kia tập chỉ phải ở chỗ bẹ bầm nồi tình kia lắm dù ở khám ai nè nè xong bóng phổn khám ai tặng ơ nâu khá nông sọc nâng xong hay dù thà xong nâng bóng phổn mình ca nghe thơ mình sọc bạch giang sọc bố sọc bài tế ọt hay ca phỉ muốn mệnh mình ca là ưu à mà nè nâng hôn xa nâng đực nòm xa sọc nam miên EBA sọc bạch giang nâng GSP nâng mệnh mình kết chị tàu hay sọc mai ní mà chị rô xay ní chị nâng chị ở khám ai dương về tình yêu bóng phán khám ai dương thơ mệnh ở khám ai dương rốt chân cao bà tế đâm bây ở dương chân nên vô tất đầy khám ai dương chân hãy bóng ôn cô rạch nhẹ rồi lực lăng cùng chăm nhẹ bà chết thập tay chăm mẹ nhẹ bà chết thập tay còn mẹ thả ai nâu chân nhẹ bộ quát phơ ca tất xa xa xăm rốt cực bà lạnh mẹ thả quát nâu đê chân nhiêm thư mình đăng bằng hai đê đọt đằng hàng cho mình khóa bì bà tế chết ấy quát khóa mòm lạ nhẹ thả đất nòm hàng cả vấn đề chỉ mới nâng hạ ca đây chỉ mới lục bát thiên tham sĩ quạt nát này quạt khoai mắm na không tha quạt nấu chiêm hay mình tọ là vơi mình ao bơ rừng bát thiên mai mẹ này quạt quạt khoai chiêng bong bồn đầu tiên na hay có vận tải nói pui tơ cô hôn ấy thì thả bật lâu mình ỏi quạt chủ tam phật tâu à pui đi cầm xa hay khai mình men chỉ côn chiêm mình nước đầy sờ lạnh bát thiên chi đấy mới cứ plain mầm plain sập bài giảng bờ sờ lạnh bát thiên chiến sưu tha hôn mà nát uột an tháo miền phần mạng buôn liên cửa hôn tà nái mà nát hay buôn liên cửa hôn á buôn liên cửa hôn kháng nà để chôn máu nó buôn liên kháng là xôm bọc kê bọc ai đôi chờ lên chẳng nà ai cút lì lìa mình trây cút lọp lại ọc ní cua ta dương còm thơ rừng thọc tiệp cua ra dương bà chia khmai sẽ lanh chết này dung sẽ đập chết thập tay mình oi khmai nà về tình yêu mai na ắt bài si ni cứ thả bóc phạc mai tặng ơ có họ dương cục kia na mà tam bang ổn có nhiều kết đôi giặc nhom miền cầm nết kết đai việc bóc tặng ơ tam phật nương vì ăn miền tâm đắc tiệp thế miền là tâm đắc tiệp khang plon đầy lụa đầy cắt đầy ao kê nó khai kê rồi nhò nè thưa anh anh chênh máu nó cứ thả phô rót mai dương cầm thật chưa nè hay bà vua là ở bên nam ba phố bang ổn cầu cho tặng ơ kia từ tôi bay slap có dương là o mới đây khi nào ta mình ao bắt tay không ai dương bắt bằng từ chuyên chuyện là tay phê nát bằng con ngược cho từng ao kia anh trả chuyện nâng nhẹ cao bắt tay nâng ai chụp không bắt tay bàn hay nâng lục bắt thiên sầm si nâng cái nạn xã ca đây có nâng chụp bắt tay nâng không ai dương nâng miên sọc son đẹp nâng đọt lại pành ha ok vừa nói cho đi ha yeah tôi nói yeah you are okay. Thank you. Yeah.
xong tôi ông con nhà thừa cả xong chụp một ngày ở đây bàn to tiệt nè dương đầm bay và tay mà dương tờ và to tu dương cầm cho chan dương nông miền tầng khum lực lên tại dương ở tầng khum tết đời ở và tay mà dương bắt bỏ dương tầng ở kia nông cao và tay nhẹ chuyện thì dùng nhẹ sờ lạnh và tay chuyện nhẹ sờ lạnh tức đây sờ lạnh bằng ôn quát mà chấm nôn đôi chiếc nhom đôi hạ ca đây mà chấm nôn bằng ôn dương cầm càng nghe ấy bằng ôn luôn nông mai nông và tay cao đấy bộ quạt ạt trâu ca tu này thì đầm này ấy thế khởi quạt live video điều điểm đam đưa cả rikun ao cái nạ bạc gì cho nó đặc nôm để coi sự bạm đấy bộ quạt ạt mình trâu ca tu này thì cứ bong phố này nâu không có tên này ấy để cục cổng để thay đổi xa bà tê chiếc to từng mục tiết bàn tớ khám ai dương nâu kra bà tê nâu tiêm tiêm chia rõ đỏ rạp mình lực lên mà còn mình đọc đây còn mình nâu chiếm đây nâu ta tiêm tiêm nẹ na thôi khăn na bán dương chạy nên thôi ca mình men nâu chiếm tê hay bong phố khám ai dương nâng cô ta chui khuôn ánh đài ná phê na bác phó dương rùm khía tư công chăm và cô và ca lưu đầm nâng tham mình xua cái này nói những nom kia tập bồi tàu tàu xua thác bên miền cột của man ta về hiện ban tầm lạp mà những của man việt ban ta mà nẹp pin nẹp lăng mà nẹp pin nẹp chân tới chặt đã cục rồi nhẹ nhai thưa ở những bạn bà thác tham mà những ăn miền cẩm nết sờ lan chiết mình sờ lan và tê chiết hay nâng sờ lan kêu xa mình côn trao chấm non cái thế bằng ôn làm khó miền ở đây đài nhá những cô ta cất pin chan na lăng với đầm bay và tê chiết tham mà những mình men ta tức đây dương đại miên tập ngày nay mình men ban đầu đòi ban đòi thọ đấy cứ cái hao tha bộ vẹo bờ dương tăng vì chấm non môn nó cứ thả quạt không ca phía tức đây miên ơi ayu na chân na mò liệt tức đây mà dương thế nia quạt không nom nè đầm bay thay đã xa tức đây sẽ vào nạp phun như dương nè đó là phê là hôn sai nè lang mau tăng âu tăng côn mò thưa ở khmai dương trình bịa bột mà ở miền chụp bẹ bầm nồi cái sập ngày này chụp bẹ bầm nồi mùi ná mình chụp bẹ nồi cái bẹ lằng trong khơi cả cái mà tia lôi năng rốt cây bị mục rốt cây bị cối khơi nhà dương khơi đâu quê tận nè na khmai dương tầm bền bắp liên nhẹ tịnh na mình mà năng bắp tê chật khang tê tê chật khang cái sao ta chật mà rồi liên làm mà rồi liên chiếm tu thả cái nâu sẽ ta cây cái ruộng nâu lằng sọc san hay miên côn khmai dương ta ruộng nâu cao vật tê đôi chật thai cái miên ca nghĩ ở khmai dương thơ thiệt cái mình ban ta thơ bạp khmai dương phóng hát ấy bà là bụi nhá về thơ ở cọ mấy anh ấy cái hào thả thơ sky thơ bổng rơi cái chạc dương chân á thơ ở cái chiệt nâng khmai dương về tình yên rung cổ sọc cả lại ngành chân ôn nê chiêng bằng miên dự bò phần năng hay sông cổ lạc mệt thi ní ở ôn đằng phì ở côn bạc xong ở côn lô kẹn dụ bằng được nhục cảnh dụ bàn biên xa chân và chỉ có rốt đại lục rốt nâu crom từ con hôn này cứ mình đại và tu bàn sóc sân hiệp bình lên nhé hãy có mình đại rốt nâu đòi sóc xem sàn đại biên tài ca thôi tốt bục lên phí dùm nặng crom ở nhà thô crom bằng trây rưu của crom ở nhà và bọc crom từ con hôn ớt nguyên phía sạc sàn nó thì bà anh chân nghĩ một lục ra rô ta lục biên là bây bà thèm chung mình có thể là bọc dưỡng viên sạc của rốt mà và xong chơi nhuận bà ông quân lục ý chiêng sa chỉ thay bà nhóm bản thân bị lừa lục kẻ dụ dỗ bản tài tiệt cho hay dương đăng hay thà robot mùi ní bởi dương bờ sân robot mùi ní bờ sân chỉ riệp trong bọt nọt ở trầm trấu cứ kê ọt ọt hiên đi vậy đó cứ kê ọt phải chôm rư mùi cả kê ọt hiên bọt cuốt bọt đói à bờ sân là kê ọt bọt cuốt đó bọt ôn dương được chia bọt rốt kết mạch nà chứ bật tê đã kê căn là thi vị chia thập đáy nà cái trâu ca ở nai thi vị chia bờ ruột nè ngay chứ miền là vị chia bờ ruột nè bọt chân nọ chơi rơ và cần nặng bạc đá luôn pin chật bàn tay dương cái lấy mơ mê đặc nom dương bạch bón nè đặc nom bị âu rồi hốt đo côn đã đặc nom rồi hốt mà đo bạch bón chết chết hà thật chân nắm bò bông đã khơi miền ca bọt chân nọ để trâm trâu át bọt ô như đọc nha cứ ớt đi nó miễn để ca cầm riêm cầm hay xâm lót tinh tức chất nó cực bẹp nha nó hay ớt bị tinh tức chất ớt bị luôn hay plon kê ớt ban nó để chanh kê tiết nó chập đau mà đồng liê cái nặng bạo sẵn cửa chết đó thông môi bảo ông cực đấy
គណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលវិជាបរតគ្រប់គ្រងនោះកន្លះលៀនអ្នកបងប្អូនគិតមើលអញ្ចឹងបច្ចៈឲ្យកាន់តែច្បាស់ថារបបមួយនេះវាខ្លាចណាខ្លាចអ្វីដែលជាការពិតណាបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាណាឥឡូវនេះបន្តចាប់បាទប្រធានគណៈបកកម្លាំងជាតិបងប្អូនគិតណានោះតែមានការចាប់ចងរហូត ណាអញ្ចឹងរបបមួយនេះសពថ្ងៃគឺដេកអត់លក់មានការភ័យខ្លាចជាទីបំផុតណាអញ្ចឹងហើយបានវាប្រើល្បិចគ្រប់បែបយ៉ាងបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាណាយកអត្រាការទេលេនេះតឡាការដែលកំងពីហ៊ុនសែននេះណាបញ្ជាគ្រប់បែបយ៉ាងនេះមកដើររំលាយចាប់គេឲ្យកោចោបនោះណាសិតតែកោចោបគណៈបកវិជាជនទាំងអស់បងប្អូនគិតមើលតើយើងជាវិជាពលរដ្ឋមានការឈឺចាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នា ខ្ញុំគិតថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រកបជាមានការឈឺចាប់ដូចខ្ញុំអញ្ចឹងបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាណាព្រោះអីយើងឃើញណាប្រទេសនីមួយៗគេត្រូវការបោះឆ្នោតឲ្យត្រឹមត្រូវតែប្រទេសយើងនេះណាសិទ្ធិរបស់យើងនេះទៅណាអស់ហើយហេតុអីក៏គេអត់មានបើកលំហសិទ្ធិប្រជាពលរដ្ឋបញ្ចេញមតិប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងអញ្ចឹងគេបិទសិទ្ធិយើងគ្រប់បែបយ៉ាងបាទប្រទេសនីមួយៗបើសិនជាប្រទេសនឹងបិទសិទ្ធិ ណាប្រជាពលរដ្ឋហើយអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋពិបាករស់នៅណាណាយើងចង់និយាយអីមិនបានណាចង់ថាអីមិនបានកាលណាប្រជាពលរដ្ឋថាមិនបានអញ្ចឹងជន់ផ្ដាច់ការរបស់លោកខុនសែនណាវាចាប់វាចាប់ដើមធ្វើអ្វីគ្រប់បែបយ៉ាងណាវាអត់ខ្វល់ទេណាទោះបីតែបំផ្លាញប្រទេសជាតិលក់ភ្នំរ៉ែណាដីសម្បត្តិអោយយួនគ្រប់គ្រងយ៉ាងណាក៏គេអត់ខ្វល់ណា ដល់ពេលវិជាប្រវត្តខ្លួនឯងបញ្ចេញមតិបន្តិចបន្តួចមានការចាប់ចងរបស់បងអង្គគិតមើលណាយើងជាវិជាប្រវត្តទាំងអស់គ្នានេះនៅសង្ងំដល់ពេលណាទៀតបងអង្គគិតមើលណាចាំមើលដល់ពេលគេជីកប្រេងហ្វូណនេះបងអង្គគិតប៉ះពាល់រាប់លានអ្នកបងអង្គគិតមិនឯណាដីចំការរបស់បងប្អូនផ្ទះសំបីរបស់បងប្អូនប៉ះពាល់ណាគឺគេចមិនផុតទេណាហើយបងប្អូនដល់សង្ងំដល់ពេលណាទៀត ណាជួនកាលអ្នកខ្លះចម្ពាក់ទនីគាអត់មានលុយបងគេសុខចិត្តទៅចងកសម្រាប់ខ្លួនអញ្ចឹងទៅណាអ្នកខ្លះណាអ្នកខ្លះអត់មានលុយទៅចាំក្រុមគ្រួសារអត់មានលុយទៅចាំគោអ្នកខ្លះណារហូតដល់ទៅលោតស្ពានជួយចង្វាស្លាប់ដោយអត់ប្រយោជន៍អញ្ចឹងទៅបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចុះបើយើងយកអាយុជីវិតរបស់យើងនេះណាមកតតាំងការពារប្រទេសជាតិយើងមិនល្អហើយណាខ្ញុំចង់សួរបងប្អូនមួយចំនួន ដែលគិតខ្លីនេះណាចុះបើយើងយកអាយុជីវិតរបស់យើងមកនិយាយមកតតាំងជាមួយជនផ្ដាច់ការវាមិនល្អអីបងប្អូនគិតមើលណាដើម្បីប្រទេសជាតិរបស់យើងទាំងអស់គ្នានេះណាខ្ញុំគិតចឹងរងថ្ងៃបងប្អូនណាខ្ញុំអានេះខ្ញុំផ្ដាំទៅបងប្អូនមួយចំនួនដែលគិតខ្លីអត់ប្រយោជន៍ណាអញ្ចឹងគួរតែគិតពិចារណាសារជាថ្មីទៅបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំធ្វើនេះ ខ្ញុំធ្វើដើម្បីទុកឲ្យក្មេងចំនួនក្រោយទេណាពីព្រោះខ្ញុំមិនដឹងថាស្លាប់ថ្ងៃណាអីនឹងថ្ងៃណាទេណាព្រោះអាយុកាន់តែច្រើនដែរបងប្អូនគិតមើលជាពិសេសទុកឲ្យក្មេងចំនួនក្រោយនេះណាជាតំពាំងថ្នងថ្នងរស្មីនេះបងប្អូនគិតមើលណាប្រយ័ត្នប្រទេសបាត់បង់ទៅទៅពេលក្មេងសាក្រោយគេសួរថាអត់អីក៏ប្រទេសខ្ញុំសម្បូរដល់ជនជាតិទៅពេលកូនក្មេងដឹងពីប្រវត្តិសាស្ត្រណាបង គងក្មេងគេស្ដីបន្ទោសឲ្យអ្នកធំធំហ្នឹងឯងណាមកមិនដោយឲ្យប្រទេសជាតិបាត់បង់អីទៅគេណាអញ្ចឹងយើងគួរតែខ្មាស់ហើយបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាណាយើងនៅមានមានដង្ហើមយើងនៅមានជីវិតយើងត្រូវនិយាយនៅអ្វីដែលជាការពិតណាយើងមិននិយាយការពារទេណាបើយើងនិយាយការពារអីបងប្អូនគិតមើលមកប្រទេសជាតិយើងគេលក់បំផ្លាញតាមតែអំពើចិត្តហើយយើងទៅចូលរួមបំផ្លាញប្រទេសជាតិរបស់យើងនេះ តែយើងសមជាកូនខ្មែរអត់ណាយើងស្មោះត្រង់ជាមួយដូនតារបស់យើងអត់ណាលោកដូនតារបស់យើងចាំតែមើលយើងនេះណាតើយើងជាកូនខ្មែរនេះស្មោះត្រង់អត់ណាយើងមិនអាចទៅធ្វើអ្វីដែលផ្ទេសបានណាចូលរួមជាមួយជនផ្ដាច់ការរបស់លោកហ៊ុនសែនទេណាពីព្រោះរបបនេះយើងដឹងហើយថារបបមួយនេះគឺស្រឡាញ់អំណាចខ្លាំងជាងវិជាបរដ្ឋខ្លួនឯងណាសុខចិត្តណា បោះបង់វិជាបរដ្ឋខ្លួនឯងសុខចិត្តឲ្យគេផ្ដាច់ EBA GSB គ្រប់បែបយ៉ាងណាតបឆ្នាំងបាយវិជាបរដ្ឋ
na bị chia bớt ớt miên ca nghe thôi nè chẳng cho mơ nhóm tha tầm mà năm pi năm từ mốc tiết bờ sân chia là bờ tây mui nè bờ tây cả khmer nè bờ tây là bờ dương nước ớt nè ta na bờ sân chia ớt miên xe từ cây chùm nô chô ruột chô miên ca nghe nó không bờ tây hay cho mơ thì tiết bao ôn riêng nước nè cứ chào chọ chào phlon miên cướp bẹt nha vì cướp bẹt chụp bón nó cứ miên này nó miên cầm để chơi ăn tới ấy bởi sao mua là hai đấy mà chỉ miên chào chọ chào phlon bao ôn cướp bị cha là na đang ngọt kia ní hai đầu xa tay rị rõ tha bị ba na mê đừng non cái chơi thulu hôn mà nát đang là hôn sai nè na vía mình rị rõ càng nghe chun về chia bờ ruột na bờ tây thì mui mà sân chỉ ăn miên càng nghe nó chun ở chỗ ruột chua ở chỉ trăm cầm cua xa rồi bỏ bụng cua té anh đang cho chọ cho phlon vì miếng cát lan căn để chăn tao chăn tao ấy vì pru ấy bỏ ôn dương đó kia vì pru cua ăn miếng chấm nồi mà đang tàu ro chấm nồi này na na đầm bay cho chỉ trăm cầm cua xa miếng càng gì na thưa na bật đam bật lai na đam play chơi ăn miếng tì xa lụa chơi nhớ nữa đam tâu miên tại dịp kia thêm đam tâu miên tại dịp kia thêm chân tua quân miên là tập hiệp ý nà nà chân ban là rồi ngay đi bị chia bỏ rót một chấm nát sọc ngon và tê kê rót liên bao bao cất mơ cất bị cha là nam mơ hay mơ chấm nát sọc tịch ti tam tiệc mua chấm nuốt bất phía nó phải cha cha chân kê nghe sưu là bao bao được ngọt nè nà chân bà đại ca kê nghe sưu hay nâng chân bò rập tê đại phụ cháu nè dùn chân nhé vì nghe xưa chỗ là chỗ lốc lươi ná và có bà chi và cam khóc cho bác cực bạp nha bà ông kết mơ cái chi chôn cái thuốc bạp nha cực bạp nha nói chứ giờ khớ nhá thầm bày ní đôi tam hàng cả ra ô khớ em mùi dùm nuốn chân đôi bà cao bong thông ná cắt chạy cực bạp nha đôi miếng cực lượng banh mắc nông hàng cực bạp nha bà ông khớ nhá ná kia bằng hoa mò nó đôi bia giấy tao đôi kề ọt khai chứ nhớ được chụp bát rồi bao giờ về pru ấy chụp bát rồi bao giờ cứ ở đặt lời lên tin chuối à nắng cái ở cái chia chân tơ tay nhẹ để rong cua bao ôn đó kia nhẹ để rong cua cứ bắt bong chỉ vớt cái chỗ tốt chân tơ nó chân dơ ở miền phiệp giết được thua nó tầm rạp dương tê nó luôn nó không tay chụp bong đi chân bao ôn đó kia cua từ cất hai vị cha là na từ ở kia và nhóm này dây đi dây khó nó bóng ôn vô tụi đấy kết hai vị cha na tư bán và biết na trâu bóng ôn chăm tư nó nhóm thuê đi thuê đồng bây và tê chết như nó kia tê khi nhóm mình chong ở bắt bóng tê khi nhóm mình chong ở khmer chìm đoàn cao kì tha oi tê nó chẳng khi nhóm miên tập năng tê xa xông cho ruộng bần này hay xông về đồng nua tí oi lục kẹn dụa bà xông bạc luôn bà xông chi lục kẹn dụa bà thọc quân thần rừng bóng ôn dường tầng ọc nì á dường luôn nó sọc xa này nó bắt tay mà dân đất nòm đòi ở côn ọt miền nẹ nà môi đè là bóng ôn dương nâng ruột bàn sọc xa sọc xoan đẹp hiệp đôi à phía hôn xanh sọc xoan đẹp hiệp sọc xoan đẹp hiệp ấy sọc ngay nâng ná bóng ôn cả lụa mình đạch ná ấy có mình lụa mình đạch công tha tiếp xa lụa nồng xa lụa nồng xa lụa xa xôm bấy tạ đam đô bàn phòl hơi dương nó đam bạn hãy thả đam mình bạn nó dừng đầu về từ nia thả mai chơi mai ở chơi lấy na mai dừng ở u sa na khom na buộc phiền na đầm bay sông công đầm bay bờ tây kiệt tai apu chẳng lại nấy vía vô xe ta cậy na ta lu ao bờ tây mình qua khoai pì bờ tây kiệt mình qua khoai pì cái hào thả xe ta cậy nông bờ tây qua khoai pì này vô bay khoa khoa cái ấy ở đây khoa khoa bị ẩm nại bắt đại ca đó bỏ bụi nâng tà mùi bởi vì chia chiết này dùng sẽ lành bởi thế chiết đôi ẩm nại xong bởi tiền sẽ là xong bởi tiền xong bởi tiền ấy bởi xong bởi tiền chị bởi chị ấy nâng cô ta xong bởi tiền ở rừng nè cô ta xong bởi tiền ở bộ rõ dương nè rùa nơ xong xong bài xong bởi tiền ở lô bởi tiền xong gì lực lên tô đại là con ở miền tô nên chọn con ở nhà nhai và can của man tô lơ ta mọt phụ vi lơ mọt hôn san chọn liệp po tha lô miền chọn tô chọn vợ chọn ấy nắng số tha con man ban thuê khá nè lược lên cái này nè nó xong tiền ao bị chết tha bát tai chỗ nông trồng tử
đã mình bạch chị phải tìm ăn được cơ phun đừng tự lọc mà anh hay mình bạch đơ tẹo môi đỏ mà nó đỏ tẹo môi buồn rồi liền á buồn liền đó hay bỏ mạng hà sắp bỏ mạng cơm hôn sắp ta bọc ra phải chia bỏ tặng ốc hay xu à hình xu hay nâng càng nghe tặng ốc nâng đã đặt nòm đỏ phụ trọng xuyên đi ná xu thang đặt nòm tao miên đi chìm ra tầm mục thế ốc miên tặng ốc ná xe ta cách cả ốc phương vẹn lời chân à lâu nâng phương vẹn lời chân ná ấy cả chân sẽ ấy cả chân lâu à mình ad hay nâng ơ côn à phi nè ơ côn ai nâng á ông vò chân ở bờ tìm xa rung chạy đi làm quên cộng bật á cộng bật bật ôi phô rốt ca mà coi dương phương ca tư mình bạch nhiều tê tâu krau và tê tê anh đi hào ta phương phẹ chân xóm ngay ní rung chạy bật trong ơ hay hay xung không ấy chết ná xung không ta lụa đây plan đây từ thư cái chạy kê nâng nhiều mò tiết á ra rồi chui đi tiết á ca rô xí chẳng ai xong tố ná bằng phôn bạn chẳng lúc ra rô xong mở trên tờ to thì tôi kết chụp bà có lúc yên chiếc bà đã nhầm xong một thêm vì lớn lúc kẹt dụng to thật tiết chẳng dường khơi hay lúc kẹt dụng bàn lực lăng mình hà rung chạm mà mùi dùm nuôn nó không thì không nung quên bàn bật bà bật to hơi bà hay ơi chiếc bà rốt tàu đồng phương ngay tiết bỏ ô kết mơ nà hay ơi chiếc bà rốt đi rốt chùm nô chân châm krom kru xa rồi bỏ quân mạch tư bàn tư nà tình yêu kia coi chụp biết nà chân châm côn mà đai cho phụng mà đai bỏ quân côn tôi tiết nà chân châm bụi quân kết mạch rồi ngay này hãy đọc rai mạch nà bà mê đặng nôm mà mình kết cú đó bà chiếc bà rốt hông nà miên tao vẫn đánh bà chiếc bà rốt luôn anh tao ơi chùm nạ sốc nà miên là nà cái trong tao chùm nạ sốc tê ba bà sân chìa miền mê đặc nôm là cái miền khuốc ba là o nó đôi bật tê kê giả rấy nè nó kê mình bạch tàu hà muộn tàu đào ô tiên krom hôn ni krom hôn nu tê nè còn để hôn một nay ấy nè bao miền ca bọc nó đôi đôi giả rấy mộ mà bao lầm ho sức chia bà ruột nè bọc nó đôi miền là thi vì chia tha bật tay bếp bà con mộ nè krom hôn kê đừng mộ anh ấy บ้าเป็นไวท์ยืนตู้อีกนะต้มต่อเราบ้าต้มต่อติดเกียร์จำเป็นอ่านเยอะอันนั้นช่วยบ้างบ้างไวท์ส่งอภัยโทษนะบ้างพงศ์การโรซีเรื่องหุ่นปุ๋ยหุ่นแซนเพิ่งแปะเรื่องเจนึงยูนนี่นะกูแต่หุ่นแซนให้หุ่นมันแอดปากกาเรานะบ้าไปเจียทับตายอันนะลางไวท์บ้าจ้องไอ้ประเทศจีนนั่งรีจิมรานนั่งสบโรงเรื่อง รีจิมรานนั่งครูซาต่างอ่ะเนี่ยปูทมายืนรู้นอกครองประเทศมาบานสอบสารมันบ่ายเนี่ยประเทศคือถ้าเบิกเกียร์ทับตายตีมวยนะหายนั่งซ้ำปะเตียนเอาไอ้ปูรอดยืนนะหาวเจนหาวยูนั่งมาเบิกโรงจ่าเจนเปิงอ่ะเจนเนี่ยเปิงเจนเอาเศรษฐกิจซับปีม้วนคือเจนเนี่ยมาเบิกเศรษฐกิจเอาแล้วให้ได้กับบัดหายนะอดมินควอลควายปี ประคายประคายใช้ก็ประคายปีวัดอ่ะไม่ใช่ประคายประจำชั่งน้ำไอ้นั่งเบอร์ประคายตรำเต้าให้ซับไงนี่บัดอ๋อให้ให้เคลียร์เพื่อการรุ่งจะนั่งสังคมท่าติงเตียบานรุ่งเนอบานบองประจำใครใจลอยเนียเคลียร์ติงเตียติงมาโตอ่ะแล้วนั่งบัดรุ่งจะได้อ๋อให้สู้ท่ากอดรุ่งระเบียบไหมจังอ่ะสามปฏิญได้อ่ะมันนั่งสมได้สามปฏิญนี่นะอ่ะแล้วนั่งสามปฏิญอ่ะเรื่อง เออแปะบ่มนอลตัวนี้คือได้โพลรอดจะแปะนั่งนะมันจะเจงซองแต่อ๋ออันนั้นโยต้นะให้สามปฏิญนั่งโยจ่อให้สามปฏิญไอ้กอดไว้คือซองกับนอลตัวนี้คือให้ซองที่ไอ้กอดรู้นอลทำเธอนะก้มเจ้าแต่ห้ามอดสามปฏิญได้ลีเคลียร์รู้นอลเวทันเนียมอมบานก็เคยเวชนางบานเตะบานสมัยอ่ะแล้วนั่งจังจีไปจีไปรู้เอาไอ้เพลย์เลยบ่จังบานละอ๋อไอ้เจนนั่งมาบักเศรษฐกิจเนี่ยเศรษฐกิจ รุ่งจะได้แต่โพลฮอตจะแปะบ่มน้อยไอ้กอดมีนกลางเงี้ยทุกกอดหนึ่งไอ้ซองตัวนี้ที่เว้ยโยลอัดบ่ยืงอัดมีนกำหนดก่อสร้างประเทศหนึ่งอภิวัตประเทศไอ้โพลฮอตยืงรู้นู้นสบู่สบายมีนมุกมีนหมดเลยชาอันตรายจีได้กูแต่เอากูไอ้ตั้งปีเนี่ยนั่งเว้ยถูกเว้ยได้จังปีประเทศมาเตอร์กำดักน้อมไอ้จังไรพูดซะขมาได้ซะอับเอากูอับพูดจังไรไอ้นี่นะกูคิดล้างเว้ยนะ
bom chết ta lang với ta ca hỏi đây giấy ta pi sẽ đã ở kia xăm tiền ai quạt tận đâu tận na chẳng nom kia mà đâu tiền hôn san hôn mà nó chậm á suốt thao viên chậm rồi vậy viên miên cái lại na ở nữ đó bao dương ở miên tham ta thiệt để cua lia lia trên dùng này tự thông bay ta à đường mình cắt chặn đầu tam chậm nó nè nè bong thông bong tu nhá nó đôi xa nè đôi xa mai ở miên càng nhiệt vừa mai ở miên chậm nô ở côn riêng sốt ở ban đôi kê đôi ai cũng cua bà miên miên chậm nô tấu à cọt ban tờ riêng ai côn cọt tờ riêng tờ sốt hay bà cọt ăn miên chậm nô hay vay chặt làm bay kia vô đây thì ly kia hay chẳng sao là ai ai bồi hoạt dương đầm bay ạ thì vót đầm bay ở miên côn chân xua ta cọt côn mà xì say mà xì đấy là xì chó đó âm nè cất bị cha na lang vậy bừng bảnh dây tấu à ní khu on mỏ ăn miên cầm nứt ấy chết này vô anh tích cất dây ban thành dây dây ao ta rồi rồi bị mót xua ta dương ăn miên tham ăn thập thiệt thế nè lia lên trên tàu hay chụp đập non bát tê tàu tàng phu tàng ơi tàng côn nè cầm vô ẩm nã vô mà càng nâu lư phải chia phải rót đời cho sầm lót kia sầm lót anh chạm mà nẹp pin nè bờ sân chia bom ôn dương nè cất xa lần với tàu tàu cọc cho tàng ọc nè nâu không bát tê pê na pa pa cứ cầm trong bàn à lôi mà mơn pi mơn à buôn thèm pon ao dương tinh mà nẹp pin nè nó bom ôn cất bị cha nè cầm trong bàn à lôi nâng á bàn hơi ruột mình bàn dù hay ngay cơ cứ với thế này đó con đó chào hay à bàn cây cơ năng thiết cầm vô à bàn cây cơ vô mà đặt một dương si à bàn cây cơ năng ăn ruột thì dương trâu cà ruột miên cà nghe thôi tự dương phật cha tục bị bàn cây cơ nè bàn dương ruột nấu sưu tôm bay đặt nhôm nấu ẩm rịnh ao nhôm à bàn ấy cùng mà cây cây chui mà khai mà pon pi pon mà pon chieng nữa mà đo pi mà hai mà pon nữa nhôm tăng mà chọn đây mà đấy nhôm mặt toàn bàn từ tôi lôi ẩm đấy xì lôi à rót năng bàn mà sên đi nhôm bơm xì phong buộc nhôm chai một cốc nè nhôm trâu ca nghe thưa bọc nhôm nhôm trâu ca đầm bay chầm chầm cua xa ở miên mộc miên mọt đôi kê đôi ai men nơ xì à lôi rót vừa ấy về từ nia đó cua xa thì nè nẹt khá mình tha theo mình tha đấy nẹt đại ruộng nơ sông đấy cái vô cái vô tư nên cái hào thạp mình đỏ son đầm bay dương mà ti tăng ruột nâu cả lại em bật kê đâm bay ruột mà mùi kìa về nạc về cơ mà mà dương cổ mà chùm nôn thông mình mến nâu đã cơ là hốt đi nè đôi sô đà ra anh chẳng nhẹ lộp sô đà ra mà đó là thực đề mà đấy có bàn từ tôi lôi sập cùng cách bình tĩnh bình tĩnh nâng cái hào tha có ruột đỏ bình đỏ son bình tỏ mà tiết có rô ca nghe thôi có cả miên phẹt khai bay buôn con đôi kê đôi ai anh chẳng chẳng bàn thà không ai dương nào không bật tê nè dương thở ta cất xa lăng bên cầm khoa bị ban cây cỏ nè cầm khoa bị ban cây cỏ thằng con cứ chia phật bị ban cây cỏ cứ ban hềm hàm đấy dương thở đồ là bọc đại can dương từ đồ là bọc đặc nón phải chia thập tay từ miền càng nghe thứ không ai dương ở miền phía bằng nói cái mình rốt cho rốt mình lụa đây thì mình lụa chắc tầm bay dương thở thằng đồ là bọc năng chênh thằng ọc nếu dương thở thằng ngớp cho phê nạp bạc bỏ đó cái lại nè đây cái lại nè chắc cái lại nè nhưng cái tàu thợ tàu vay cả vay cạp cả cạp tàu chia phật ngọt mình rồi thì nhưng thợ bảo ngọt ngọt ở miền này mà thà rùa rùa cầm ao kê kê chê và trao và mạ sập bẹt giang thì nó thà rùa thọc tiệp bằng phật nhưng thợ ngơ phật vì ả là bọc đại ca này nhưng thợ đã đổ đôi nhom tiêm tiền ấy nhom ặt chẳng bàn ấy đấy nhom chẳng bàn bát tay mà nhưng đập nón đòi phải chia thập tay sầm bồ rồng rương ru nâu miên mộc miên mọt đôi bờ tê đỏ tây nà đôi sọc ngay tầng ọc nia khom thưa ní cứ thật khom thưa đọc bay bờ tê chiết mà dương hay dương men đầu ri con to tăng vô cặp lương ở vô ấy tê bờ sân chìa nâu khăn ông sốc bờ sân chìa nâu khăn ông sốc bà kê rương bạc bò đo chè sầm bánh đây thì dương ấy dương đạ tàu nà dương cầm khoa hay cả viên men tụ ban dương ngọt mà tầng ọc đây nà hay phòng man phòng pơn mà liên phòng pơn sai nhẹ nâng bò phòng ngơ tơ cứ bà tê dương nâng đô ấy bà sân chị bong ôn nó chẳng ngon nó khai nó rốt cho sốc kê nó vui giải thao tiệm đấy cứ chi choan choan co dương ở dương ngớp mình rui nó rồi mai dương với tình yêu hết là lượt đam lăng ọt miên ngay nào ọt miên ngay nào bê na đã mai dương ọt giống này bê na bê nhầm bạc với bậc khuyên đặc mai dương với tình yêu khuyên đặc dung khoa mộc khoa cơ rồi nó
cặp bớt đại cặp bớt chương tàu pet còn miên thì hào thà ở tàu khó trâu ở mơ chừng ngư quạt đi khơi ta rồi sập rồi thua su tham miên phẩm mãn nhất là sập rồi thua chui đào bồ rót chui cướp nông khnề khnông khnông bát tên chui ở cướp tên bằng ôn nè cầm thà thì chui chứ chui bình tĩnh bình tôi dừng ruột bàn dù thế nè ruột bàn thay thô thế dừng chọn bàn thay thô cứ để miên ca nghe thôi miên เศรษฐกิจมีเนี่ยควอลควายปีสังคมกิจรู้นอกក្នុងประเทศจ๊ะจะเรียกเมยกับเปรียมใหม่ๆได้ควักมุกควักกรอยตรงการรัฐตัวคอตรเติมตีเป็ดมันต้องการบังลุยบังได้บังมันติดตัวจังเท่าอันนั้นก็หาทางเศรษฐกิจประเทศเยอะรู้โดยเกิดโดยอ้ายบ่สอบทางไงนี่บ่อัตโตเป็ดบ่อัตลุยเตนะบังโอนจำต่างไงงอบจำต่างงอบมองงอบมองอัตมินรวยบ่อัตมินลุยให้ មានលុយបន្តិចបន្តួចហើយទៅដល់ពេទ្យហ្នឹងអាពេទ្យហ្នឹងក៏មិនខ្វល់ណាចាំបានក្រៃក្រោះបានក្រៃក្រោះទុកមកកន្លែងអាបានដុល្លារហ្នឹងគឺថាបើប្រឹកហ្មងណាអាបានក្រៃក្រោះទុកឲ្យក្លៀនចាំងងាប់ក៏ងាប់ទៅសួរដល់ពេលគេទៀមទាគេនិយាយទៅណាថាគេនៅវិញញុះញង់បំពល់សង្គមគេលៀបពណ៌ណារិះគន់មិនបានរិះគន់ទៅចាប់តដាក់តកុកណាសួរថាបងប្អូនយើងរស់ដល់រស់នៅដល់ពេលណាទៀតបាន ភញ្ញៈដឹករឹកឡើងយើងគួរតែរួបរួមគ្នាដើម្បីប្រទេសជាតិយើងដើម្បីខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាកំពឹងទៅលើអ្នកដឹកនាំនៅក្រៅប្រទេសច្រើនពេកក៏ប៉ុន្តែគាត់មិនមែនគាត់នៅឈាមទេគាត់ខំមមណាស់តែអាពូចង្រៃនេះវាមិនអោយចូលណាបើបងប្អូនចង់បានប្រទេសយើងរស់កិច្ចផុតពីអរបបផ្ដាច់ការអរបបខ្មៅងងឹតនេះយើងត្រូវងើបទាំងអស់គ្នាណាដើម្បីអោយអន្តរជាតិគេជួយផង ដឹកនាំលោកឲ្យលោកប្រធានចូលប្រទេសទៅនិងបានចូលប្រទេសដូចគេដូចចូលប្រទេសទៅយើងអាចដឹកនាំប្រទេសជាតិឡើងវិញណាអញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានអីទេខ្ញុំឲ្យប្អូនដារោជួយបញ្ចប់បន្តិចចុះអរគុណប្អូនដារោបាទសូមអរគុណលោកកញ្ញុចឹងលោកដារោមានអ្វីបន្ថែមមកពេលវេលាយើងចិត្តដល់មកបញ្ចប់សូមជឿ បាទអរគុណលោកអេជាងហើយលោកកយុផងដែរបាទខ្ញុំក្រោយនេះខ្ញុំសូមបន្ថែមបន្តិចទៀតចុះហើយនឹងឲ្យពាក្យពន់ប្រធានបទរបស់យើងពីរឿងវាសនាប្រទេសជាតិនិងប្រជារដ្ឋអញ្ចឹងបើប្រទេសនីមួយៗបងប្អូនប្រៀបធៀបបើសិនជាប្រទេសនឹងឲ្យដែលមិនមានមេដឹកនាំដែលអសមត្ថភាពហើយយើងមិនអាចរស់នៅស្រួលហើយមានយន្តធម៌ទេនៅក្នុងប្រទេសរបស់យើង បើសិនជាមានមេដឹកនាំដែកនាំបាទរោគដំណោះស្រាយជូនប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់បែបយ៉ាងណាមិនបានគ្រប់បែបយ៉ាងក៏បានបាទត្រឹម80%ក៏អូខេដែរប៉ុន្តែយើងក៏លើកមើលមេដឹកនាំបច្ចុប្បន្ននេះណាគេធ្វើអ្វីគ្រប់បែបយ៉ាងដូចជាមិនខ្វាយខ្វល់ពីប្រជាពលរដ្ឋតែម្ដងបងប្អូនណាគេអត់ខ្វាយខ្វល់បាទដូចគេຕົកប្រជាពលរដ្ឋយើងចោល នៅរឺរឺដល់បន្លែដល់អីណាទៅពេលដល់វិជាប្រវត្តិដល់វិជាកសិករគាត់បង្ហោះគេចោតយើងថាពីបត់ញុះញង់បង្ហោះព័រមៀនណាមិនពិតអីអញ្ចេះចោះដល់រហូតដល់មានការចាប់ខ្លួនអីអញ្ចឹងជាដើមទៀតបងប្អូនណាអញ្ចឹងហេតុប្រទេសអីបើយើងជាម្ចាស់ប្រទេសបើមិនអោយយើងមកចេញមតិតែអោយពីណាអោយជនជាតិគេអ្នកដតីឲ្យមកបញ្ចេញមតិនោះបងប្អូនគិតមើលណា អញ្ចឹងដល់ដូចអ្នកដែលរិះគន់រឿងយួនរឿងអីបន្តិចបន្តួចរហូតដល់មានការចាប់ចងចាប់ដាក់គុករហូតដល់4-5ឆ្នាំអញ្ចឹងបងប្អូនគិតមើលណាអញ្ចឹងយើងរងសម្ពាធរងអាយុរងគ្រោះអាយុធម៌យ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរណាដល់ក្រោមការដឹកនាំដោយអសមត្ថភាពរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតនេះណាមិនទាន់បានមួយឆ្នាំនេះបងប្អូនគិតមើលណាអញ្ចឹងវេទនីឲ្យសេដ្ឋកិច្ចខ្ញុំមិនថាទេពីមុនវារៀងក្រាន់បើបន្តិច តាំងពីគេផ្ដាច់អនុគ្រោះពន្ធ EBA GSB មកណាឥឡូវនេះបច្ចុប្បន្ននេះណាសំបីតបីវិជាប្រវត្តិមានការប្លន់ជាហូហែណាអុកញ៉ាបោកប្រាស់គ្រប់កន្លែងណាគ្រូជោគជ័យបារមីសតពួកបោកប្រាស់របស់គិតមើលណាបោកប្រាស់ទាំងប្រព័ន្ធអនឡាញណាគ្រប់បែបយ៉ាងហើយក្រុមហ៊ុនណាក្រុមហ៊ុនក្រសួងការងារអីរកការងារ ណាស់នាំពលករទៅប្រទេសក្រៅរហូតដល់ចាញ់បោកណាជួនកាលគេយកប្រជាពលរដ្ឋទៅទុកចោលអត់មានការងារធ្វើនៅប្រទេសក្រៅឯជាដើមនៅប្រទេស
rap rùa mà chị đau bao bông kết mất nó anh ấy cứ chưa được vô bay đọc thông tiếp rồi bỏ mê đất nôm đại ác sẵn mặt hiếp đất nôm đi nó việc đất nôm ác sẵn mặt hiếp mến tên là bỏ bốn nó khi nhóm mình chơi này dây bằng áp ấy đấy bằng tay khi nhóm khơi nó nhóm khơi và đói bỏ bốn đó khả ní đôi xa thì sẵn mai ní cứ chưa sẵn mai Facebook đó bỏ bốn dương đó khả ní mình ai liệt bàn đi nó mình đôi phì mốt nó phì mốt miên đặt trăm tua tua đặt xo khám áo đi nó cái chạm rương ta là o cái lấy nó áp phì vốt tinh tua nên cái chạm ai dưới nghe cái tháng này cái lấy khi nhóm áp phì vốt o đâm bây giờ ai chưa bỏ rốt đi khơi nó xa đây rồi bỏ kê chẳng nó bỏ ôn dương đó cái ní nó vấn đề lâu ní mà khi nhóm xong o con đọc cơm hôn Facebook lắng nè bỏ sân chỉ ăn miếng cơm hôn Facebook với nhà bỏ ôn dương đó cái ní mình đăng chìa bật tê chiếc đi tàu chìa dạng nào thế nó rồi giờ mày đi hay miền cầm hôn Facebook miền internet toàn nâng hay lâu té mẹ đặng nộp ác sẽ mặt thiệp nên lâu từ miền cá bọc ra là đai nó bọc hôn dương đó cái gì chắc khi ông xong con đặt cầm hôn Facebook để ba bằng cá nó nè nó đầm bay chlo bằng trăng phí từng vơ ạ cọ đặt tháo tiếp cầm cá đặng non rồi bỏ hôn xe nó mình to bụi rồi hôn đo hôn mà nát nè đó chắc dương khơi thiệp chạy sẽ nha nó dương khơi chắc ba đằng thế nha nó dương ớt miên tật chanh bao và bóp đê để xa ni bằng to từ một tia tê nó bóp ôn dương đó khá nè nó càng na dương chanh bao nó bóp đê để xa ni bằng to từ một tiết miên lý thập tê chiết dương nâng được liêi nó hơi đừng cực cồn đời xa tay xa nạ đầy rồi bỏ dương này thì bố ấy dương khơi nhé có trò là bỏ dương nó có thông để thông rồi bỏ khmai bỏ ôn khơi nhé có trò nó để áp mên tên bỏ ôn đó khá nè nó đực nôm đó sẽ mây hôn xa ni nó bỏ pinh bằng thêm nè nó bằng pinh bằng thai mà dùn bọc ôn kết mơ nó miền ca chứ chắp nó bọc ôn thằng ngọc nha nó bằng mê đất nôm kê chê sẵn lãnh chết bất bật cót nè nó rương cót tró nè nó tâu ta phải chăng tiêm tiêm ọ tiêm tiêm bán ọ nó bố ấy dương miền khám ai nó bị coi khăn nó rộp liền nè đại tớ bà khai cháy nó phải chăng đó nó kê chê liên phiên dương bẩn nâng hay dương nó đây sẽ ngọt nó bê na tiết nè chân bật chuyện thằng mê ta chỉ bón nhau hiền nè mê đang nuông bật chuyện duyên sát sát đói nè duyên thuê ấy pra ấy cái thuê thuê sẽ đáp ta mình chia bao duyên và đói bao ôn kết mấy nè chân kêu thằng nã na sầm ra bật tê chuyện mới nè nè mình trầm đã bao khmai cầm đấy lâu hốt đó khmai cẩn đan ấy bật tê chuyện là bao duyên can để tui tàu hơi bao ôn duyên đó kia nè can để ruồi tàu hơi kế bằng cách stop nè group mà pay pram pay của mua khách cầm hay bằng phone nè chẳng là mồm hay là mồm nhẹ luôn để ngọc ní hay nè càng là từ cái chích break phun nó nâng nó bảo bạc bò lại bằng phone nhớ tới nè đầm bay và bắt tay chiết dương ngọc ní dương ngọc miên tôi ngon đi tê nè càng là nó không sốc nhớ hay nhẹ cầm sốc đừng châu tôi đừng ngọc ní hay nè bằng phone dương ngọc ní đó bà tê chiếc bàn hay nắc nhóm sự khâm tha nắc ca nghe cực bạp giang là đất nôm đó lô bà thiên xóm rèo xí nắc quát nâng rốt đồng nó xa chun bụ bà chiếc bà rốt đồng ốc nắc mần ai khó bà nón đi nhóm chưa chiếc mà rôi phía rôi nắc bà phô dương đó cái nì bà xùm ọc côn là lục y chiêng xùm chùm rùm tại bà nè sân bà bà xùm ọc côn lục ra rô bà đời xa dương của đó mong bình chọn một cặp sai hay cục nhôm mà sùng ở côn đồng côn chắc cục ong ở côn đồng cục ma bò ổn định ở để bàn cho luôn chui tu sửa này cho luôn chui like chui share chui comment một cặp sai bỏ kia tập bò được tiếp xong gì dừng thấy đi hay co sơn đồng bò đồng cục ma bò ổn định ở người ta ta đan bò đồng miên lâu nông ở tình cảm chưa dừng ở bàn chọn lo cùng oi miên cá bò phải cho tôi có tranh bò khi sầm nặng ở công tử con hôn đại tay ta bằng cách bật cả bạn xem xem là mấy bằng vũ ở dụng chân lịch ông pi bật trái chiết lịch ông pi cả tập thu khó trâu sản phẩm sản công chiết ấy ba chục bọn đây trong còn hôn co còn công tài rồi bị thứ sạch group bài giảng làm bay ở dụng chân lên kết cu ông pi bật trái chiết bạn lên kết cu ông pi ca co sang bật trái chiết nhưng khơi nhai thang cầm cầu hôn tay tại do bất cả xem đôi chỉ cả công concert lập bài
same game online rư cô là bánh xí xong bà tam bọn internet bà tam rèn xa rư cô bọn là bánh thông thông ta kì gặp bông ta rộp thị xa đọc bài bọc cả là nó biết đại dục chân lẹ khăn nông ẩn lộn bọc kì hay kì cô rộp thị xa đọc bài cầm chặt dục chân bà đôi chân thamay thamay dương thư nha dục chân đang gặp bông ta xa cừng nhìn ta cừng nhìn bà chân bọn nẹ ná chân nẹ nòm chồn hẹn ấy ban chia mình tự chấp nhận nom cho bài chia tự chấp nhận đại sạp kinh nghiệm được mình nhưng khi nhé cầm chân chít chân và cầm ốc nhà thông thông đại cặp bông đại chun đồ kinh nghiệm rồi hốt đau mình tray của ly và kẹt đọc cái pi cái bay cái buồn và con cặp lăng vô thia con cặp lăng bị ẩm đại cặp bông đại chun đồ kinh nghiệm cứ có mê kinh nghiệm ở đại ban chấp nội thì cứ bài chia mà chấp nhận đại sạp kinh nghiệm cứ dụ chân chùm non cao đại phụ con này tập tuôn ắt thì pull pi ca cột cong đo ngôn khâu đo cả phọ đo bọ cầm cầu hôn ba chụp chun dương co lên cất cu ở pi ca liên sầu ba ba chụp bón đi thôi nha thay chụp chun tôi liên phân bọc cát men cả bàn ta ca liên nó cứ liên mình liên ca tập tua chụp liên nhảy chụp bắn lộn đi ba sự nhà bắt bắt tay khmai dương mà sân thì dốc cặp ra nó bắt tay kia kia tụi score thì mà hẹn ấy bạn chia con trao nhẹ thôi phải thông kê ớt riêng nó sọc sọc khmai dương cứ nấu thông nông bắt tay cảm chí dương kê bằng chung con kê tụi riêng nó bỏ ra tay đam bay ban sự nhà bắt hơi cứ bỏ ra tay con kê tụi score khmai dương con tụi score rì ai con nhẹ cro bà dương khơi nhá có bông tay rôn tục viết tình yêu xông bay tay ở ca riêng sốt nó sẽ là rốt công riêng đời viết tình yêu đài rì ai ca út an ca áp bị bọt cái tha ra chẳng là dùm bọn đôi dịp lâu thân nó và spin bỏ lại tức rư cô bằng bù bê tử lê nữa nhưng thôi nhé ca út an nó cứ chỉ ca út an con ta bọc bật hoa tang đã crom ủng cất chun bọc crom cho con hôn nữa cho tập lâm đây thi sai dùm ca rồi bọc chuyển đoạt tìm mùi tì bì ca áp bọt lâu thân nó rư cô spin nhưng thôi nhé thamay nâu sọc và xong tốt nâu không chúc sọc và xa thầm bộ khai ở cặp bông thống miền cả ngày lịch tu chìm lòng đất sắc sả lá đầu riêng bạn bạn đang ở khám anh sẽ ảnh dụng đọc bay cho nam nhẹ sạp nộp viên đẹp rất cả khám anh sẽ ảnh dụng đọc bay cho nam sạp bạn bay chỉ ở nhà thô nó không xoát xoay tật tinh ao cung bạn riêng trong tu đọc bay ai con sợ vẹn đọc bay ai con sợ miền tu cho lòng đầu riêng anh cho dân xua tha môn bê cát hết ở nhà thô hết ấy bạn chỉ ấp do chất tục đại tôi lơ ca thua đậm nào bọc còn sao thử vinh đầu tiên ta miên phân tật ca miên hạt ca cả lắng bay cho do chất tục đạt anh ấy hai cứ ca cục crong rồi bọc rốt thập ba thân nông rồi bọc còn hôn cứ mình ta cục crong ban trăm trâu thế cứ miên tay ca đổng lốp bọc biên miên tay ca kênh bọc vanh và nhiều chiêm rồi bọc hiệp rồi và ca áp bọc khung khung qua chụp bọn ấy cứ kể cắt ở hơi lùi và như khơi nhé xuống xe cái chân rạch thô và cả hai cặp lùi áp bình vọt khung khung ta bán lùi áp bình vọt màu bình nè tôi chơi hai crom tự cầu hôn cứ chất đua rồi và xong tốt ở crom tự cầu hôn chất đua rồi lùng hai xong ở phục mài bóng ổn ổn viết đài kia chỉ mùi nhẹ với chiếc thật tay cọc cho lăng nằm bởi ở bên cạp lạc đô chẳng phân bọc cọc nông tình cảm chiếc công bằng to ở crom tự cầu hôn nâu thui tốt bộ của mình nâu thui chúc thuốc liêng xâm lập không ai bằng to đặc biệt và chẳng nghe chiếc trong coi lục ra rô ta lục như là quay và đăng nhà đọc chiếc đọc chương trình bà con lục yên chiếc bà ta chỉ trong coi những cái nhóm học miền này tràn thế nhưng xung phạm nhà từ chiều bộ luật được đọc nè nó trâu ai chết kết bị bánh hà rương và tế chiếc từng học nè hay tạm đàn hay xe bộ miền đây là o là o nó đỡ điều sẽ cứ bàn hà rư và tây chiết tạm đoàn, nè. Cao na bom phun ngọc nia xe, tạm ngọc nia, nè. Làm bây rồi bom phun như nọc nọc cào và tây bang khơi nhai, nè. Chẳng buộc nhóm ai đừng vô và thiên nọc bọt, đó. Làm bây lai số, làm bây này dây bị bàn hà, riêng lục hôn sen, đừng hôn mà lại đặt non và tây. Chẳng bom phun ngọc nia là bạch khai đi. Nó không bật tế, chẳng bóng bóng bật cao Facebook khlánh khlánh mà. Nó nằm bay xe đang ngọt nha. Nó, dân chô rùm đang ngọt nha, càng nay dân rùm chẳng rồi bóng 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 b
hay là bỏ mũi này nâng đua rồi lố mày chẳng khi nhóm miên là bản năng đấy chẳng ngồi bỏ mũi dân kết cư vì bánh hà và tê chiết được ngọt cái này nó hát miên đây thì ngom vô sốc riêng riêng luôn đấy bác rút và tê chiết dân cổng bông tại chú cổ thân ai bác xong bác con lục y chiêng bác.